Hello guys, hello my beautiful people, my people. Another one don happen again. Regina Daniel, e don see who wan stand for am. That is mother for inside social media wahala. As everybody dey blast Regina Daniel up and down concerning the choice wey be say our beautiful Nollywood celebrity make, wey for marry Pa Ned. My people, ever since this our beautiful actress marry this man, the love of her life, people no let her rest. Na so dem dey hit am with different comments up and down. Na there this Nollywood celebrity come come out, come let dem know say anybody wey go talk to Regina Daniel again, whether na indirect or direct, that person, you go ready to fight with her. My people, this one wey I dey talk so, no be me forge am o. The post dey and I go read am for una. Those of una wey no know who be this lady, her name na Doris Ogala. She na one person wey be say she no dey like make people dey oppress people. If una remember the fight of Tonto Dikeh and her ex-boyfriend, na she carry her full chest face road. She come say wetin wan happen to Tonto Dikeh, make e happen to am. Though say that their friendship e no long, e come get as e be. My people, for this one, na so she carry her full chest face road now. Wahala, oh my God. Say who wan come out, make dem come out again. My people, make e no be say na me dey cook this matter. I go read the post for una, make una hear. Okay, the post goes like this. Any further attack on Regina Daniel, direct or indirectly, the person involved will have me to contend with. Aren't you guys not ashamed? My people, this one, e dey interesting. If you see who dey fight for you, wetin you go do? You go mellow, make that person fight for you. E no end for there. E come write this one again. First and the last warning to anybody wey be say e go try Regina Daniel again. As our beautiful Regina Daniel, the billionaire wife, as e see this message, my people, if na you, wetin you go do? E belle come sweet am say e see who support am. She come write, "Aunty me?" Na there Doris come reply am, "Regina Daniel, my baby, do not worry, I am here now. I kept quiet for too long. Go and sleep. I will take over from now. Let them face me. Love you, baby. Always got you, my child." My people, this one, e chook. Because the way wey people take carry this matter, no be for here. My people, this step wey this our beautiful actress take, I so much like her well well. If you fit stand, fight this battle for Regina Daniel, I will be number one person wey be say e go happy. Because the way wey people take carry this our beautiful actress matter, that is Regina Daniels matter, no be for here. Na wetin she like, na she go for. And she no regret in any way. My people, who no like better thing? Her marriage dey okay. God bless am with child. Wetin e come dey find? This matter, e don reach where some people go just leave the girl, let her be, and face your own life. I no know wetin you guys think about this matter. You just drop your own comment at the comment section. As for me, I'm so happy that someone is here to speak for her. Okay? Thank you guys for watching. Do not forget to follow this page for more interesting video. Subscribe to my YouTube channel, Precious Gist TV, and drop your comment. What do you think about this video? And share this video, please. As you do so, God Almighty will bless you. Thank you for always supporting your girl, for watching my video, for sharing. You are one in a million. Thank you all. See you in my next video. Bye bye.